bethuna mna ne niyayazi ba promote abantu from tata to dadazala, from my brother to umyeni wami. Akongxaki ke ngezo zinto ne, but ke ngoku siyithini leyo kokubana ndiqhele into yoba mna utadazala wami ngumfundisi wami mos, ndiqhele laa nto yoba ushumayela ngobungcwele uba makungalalwa ungatshatanga, siba nomntana ungatshatanga. No, umfundisi wami is all about holiness, ubungcwele ne, so ndikhulele kuloo nto injalo. But now that nditshatile ngoku into ethethwayo abazukulwana so indenza uncomfortable ne, but andiyiqheli le nto yoba hayibo sisuke nini from ubungcwele to uthunyo uba masinantsike sifike nini apho. Yintoni ndizofake kuyo guys, every time kuthethwa ngento uba abazulwana orangengqombe sasigqithile ebungcweleni, sigqithile kuloo chapter, asisekho kuyo. Hayi bethuna into esizifaka kuzo andiyazi mna shem bazintoni ezi. And iyandibhida guys le qhiya shame. This is another yapping session. You know me, you will get more of these. Zawumane ndiyepha. I'm saying guys, le qhiya bekuthiwe mayingaveli ezindawo ezimhlophe, mandiyibophele ecaleni. And what else le qhiya? Oh yes, oh my maker. Ezo zinto ezo, but iyandibhida. Esi sikhafu sona ndisithengelwe nguMilani. uMilani bought me kuthiwa yi-show from eMakhosa. Wandibhalela inote umntasekhaya. I think I forgot to take a picture of la note awayibhalayo yonke loo nto leyo. Congratulations mntasekhaya, I am so proud of you, you kept our promise, wara. Then wandithengela yona. So nansi OOTD. By the way, itopi yami nice ukufa, but ayivelanga, ifihlwe yile nto ndiyenzileyo. Enye into yesibini guys is that bekusuppose ba ndiyakhulula ezi zinto, ixakatho namajerumane xa ndiya kwezi ndawo ezinjengezi ndiya kuzo. Omazala bam abana problem, like they do not have a problem with into endizayinxiba xa ndingekho phayana phakathi kwabo. But umntu ongafuniyo ndikhulule lo lapha ecaleni kwam, like akafuni guys ndizikhulule ezi mpahla. I am saying oyena mntu undisokolisayo ngubhuti ka-Akha. Ubhuti ka-Akha ongafuni uba ndizikhulule yonke le nto ndiyinxibileyo. Otherwise bekusuppose ba xa ndisiya ezindaweni kotawuni ndingazubuyela ndlini, ndingazuthini, ndinxiba iilokhwe zam. Ndizoyikhulula ndingele ngoba umntu one-final say. But asoze ndikhululelani hayi nohlala ndinxibe kanje ngeke. Uthi ndithanda ndinje. Okay guys, but xa ndibuyele esikolweni ndizoyikhulula. By the way, ndipasile zonke ii-modules zam, andina-supplementary. Siyapasa. Ndipasile guys zonke ii-modules zam, ziyobe ndigowa sana. And ngexesha bendigobela ii-results ndiye ndarealize uba ntombazana uzileqele ngomendo, bemeba uke waqale wagqiba isikolo. Kumuncu guys emzini nam, kufa kuthena ngathi avuka umakoti. Athi mina uyagowa mama. Ugowiswa yintoni? Uthi ugowiswa yi-anatomy. Makavuka azotya umakoti, hayi uthi akungeni mama ukutya yintoni? Ugowiswa zii-results. Hayini kube muncu emzini. Ndiyabona mani uba kuyabanda because ndingulo mntu uthethayo mos, so obviously xa ndiyi-right naxa ndithuleyo kuyevakala uba ukhona umntu othuleyo. Hayini ndiyazijaja down, but izaphuma ke shame results. So lapha na-right nalapha xa uphuma ii-results ndikwazi uma mama ii-results ziphumile, kuvuya wonke umyeni ami bengekho besedolophini. Yambalela baby ndipasile andina-supplementary. Uzondithengela ntoni? Lo ndifuna uthengelwa ke mna ke baneva nenze kakuhle ndimoshe ngomi. Uzondithengela ntoni? Ndarealize xa ndihleli phantsi uba bafafta ndizaya kwi-graduation ne-in-laws. Sengathi ndizityarhile nje. Ndityarhile bra.
ndinengxaki undidyarhile hayi